Ha, bagak, damam ang. Eh, mandingin dah ni, Mak. Dikuro dah ni. Ndak ka mandingin, ndak ka dikuro ang cito dah. Pamaleh dak nak manolong den karajo, damam ang ka indak. Indak dulu buang damam kini tu. Ah, sekolah. Ah, sekolah apolah nah, jarang lah masuak. Ah, ka surau ang alui den taro. Yo malah ado buang damam kikin tu. Malah ndak ado buang den nah. Ado buang kin sado nah. Atu ko urang kicen sia nak ka manolong den ndak ang lai. Iyo, damam tu ndak sinan buang dah, minum es tu damam wak, yang paneh-paneh tu damam wak, itu urang buang ndak dulu, buang mamaleh dah. Ndak ado deh. Pokok buangnyo, rajin ang sekolah, rajin ang ka surau, ang ndak ngalui den deh, ang tolong den. Iyo, Mak, cari bungo rayo kini, Mak, ah, ndak daun jarak, ah, Mak kate den deh. Ndak katalok lah ang di bungo rayo, katalok lah ang di jarak deh. Beko sagih sorang sang nah, kan sakik ang buek deh. Lah mungkin sagih sorang tu, Mak, lah. Mak tolong lah cari kini nah, Mak kate den taruh. Mak ubek lah kini, lah sakik tu manikuah. Guno lah maubek-ubek ang nah sakik babuek tu. Gara-gara ang mah, sakik ang. Kan ndak den suruah ang sakik deh. Ang makonyo rajin manolong den. Rajin ka surau, jan malu-malu den. Ah, bagak, Mak. Damam. Hei, yo damam nampak deh. Itu mako je deh, nyo bagunjiang di lapau je deh. Mak, gunjiang tu damam, Mak, dinyo. Ha, Cang?